Hola, acabo de terminar una consulta en línea con una paciente que refería dolor en la mandíbula. Cuenten ustedes con las consultas en línea en la ciudad en la que estén para poderlos dirigir con el doctor o saber los estudios que necesitan y si podemos también tomar su caso de manera personal. Bueno, el caso de ayer era un problema que está tomando cada vez más incidencia en la población. Los primeros eran caries y enfermedad periodontal y ahora es el bruxismo, una enfermedad de alteración en la articulación temporomandibular que puede causar migraña, puede causar fracturas dentales y también lo más preocupante, que no deja descansar a las personas. Bueno, las causas pues son el estrés, también el exceso de café, ciertas actividades que puedan tener que hagan que los músculos estén tensionados la mayor parte del tiempo. También, si se duermen y el aire acondicionado está a alta, muy frío vaya, entonces toda la noche vas a estar tensionando muscularmente. Es importante manejar unos 25 grados centígrados para tener un buen descanso y no amanezcas más cansado porque toda la noche estuviste haciendo ejercicio. Bueno, ¿qué podemos hacer con el bruxismo o qué necesitamos para aliviarlo? Necesitamos una revisión clínica, saber si los dientes están completos, si la mordida está equilibrada, si faltan dientes para poder devolver todo lo que falta. Como auxiliares tenemos a los alineadores para acomodar a los dientes en una buena guía canina, buena guía molar, buena guía incisal, y si falta espacio recurriremos entonces a la rehabilitación dental, es decir, colocación de carillas, de diseño de sonrisa funcional. Quiero decir que gracias a los diseños de sonrisa y a los alineadores podemos buscar el equilibrio dental para que los músculos estén relajados y no sea tan progresivo estos dolores de la mandíbula, de los maceteros, después a la a la zona superior de la cabeza, a lo que le llamamos migraña constante. Si padeces o conoces de alguien que no descanse, que constantemente tenga que descansar o tener cierta posición porque le viene la migraña, por favor, dile que nos escriba, queremos conocer su caso y también queremos ayudarla a que descanse y a que equilibre no solamente la cuestión muscular, sino también si en caso de que tenga algunas piezas que ocupan ser restauradas, con muchísimo gusto vamos a ofrecerle un diseño de sonrisa funcional. Funcional quiere decir que mastique por ambos lados, que esté equilibrado, que se relajen los músculos, como los pacientes que hemos atendido, y la vida les ha cambiado. Si ustedes están viendo cada vez más diseños de sonrisa, tengan por seguro que esas personas que ahora sonríen más, la vida así los trata, les cambia la vida y nosotros estamos enfocados a la función, pero también a una alta estética. Muchas gracias por escucharnos, me despido. No duden en mandarme mensaje, comentarle a los amigos, a las personas que ustedes vean muy tensas este video y con mucho gusto podré ayudarlos en el lugar en donde estén. Gracias.